Tov gorx dienh. Đi quay phim. Mà cái mũ thế này đi quay phim. Không hợp đâu cô. Thử xem mà tí có hợp. Mà xem cái này này. Hợp lòng lắm, cái gì mà không hợp. Không hợp đâu nhỉ. Xấu lắm. Đẹp lắm. Một cái khăn. Mày đi quay phim mày sẽ lấy một thứ hàng của người Dao, dân tộc Dao đỏ. Như này à? Ừ. Xem nào. Cũng đẹp đấy nhỉ, nhưng mà đắt quá không có tiền mua cô nhỉ. Cái này không đắt đâu. Rẻ tiền. Cây thông điện thế này. Mày kinh, ví dụ mày kinh làm dạng thế này. Bên này là có hoa, bên này là có hoa. Bên này là có hoa, bên này là có hoa. Yie fun naaiv mienh hnangv. Mienh hnangv. Quay phim mangc yie nziaauc, la'zaaix Iu-Mienh ni, oc, mbuo quay mangc yie nziaauc hnangv. Juoh mbuo yie haaix deix ndau? Haaix deix baengc? Mienh hnangv. Mbuo yie zanc naaiv. Mangc gaax gorngv jauv waac yie mv dau jauv waac haaix nor. Gorngv lauh nyei, juoh cuotv haic hnangv. Yie jiex ninh gorngv lauh maah. Yie ndiev maengc naaiv gaang. Naaiv ba'lienh nongc hnangv oc, maiv nyaah zinh mbuo maaiz duqv ni. Nqorngv mbuo mbatc huaav mbatc kuangx naaic, janx maaih huaav Meiv Guoqv bun mienh daaih maah. Naaiv nyei huaav haic wuov laaix? Zeiz duqv hei. Heuc mbuo ndiev nyei mienh daaih ni, wuov dorngx guc ni. Wuov dorngx guc junv junv oc. Heuc dorngx guc daaih ga'ndie nyei, taux wuov ndau cingv yie mbuo wuov jiex laangz wuov dauh dorn taux nzangc. Wuov daaih ziex yietv dauh naaic. Zeiz maah, ziex yietv dauh. Wuov nyungc wuov meih nyei buv meih nyei hnangv. Wuov dauh mienh naaiv meih buv. Haaix dauh wuov dauh, wuov dauh junv junv wuov. Naaic yie mbuo ninh za'gengh heuc yie mbuo mingh nziaauc hnangv. Ninh buatc fei, ninh buatc, heuc taux duqv mbuo mingh mangc nor ninh zeiz. Zaux aqv, naaiv buv naaic yie haiz gaax. Mv zeiz. Wuov dauh yiem wuov ndiev wuov dauh. Juoh weic naaiv maaih huoc naaiv maaih duqv deix aqv. Se mbuo yiem naaiv hei naaiv, ninh mv nangc zuqc kouv nor hauv aqv. Zuqc nopv suic aqv. Nyei mbuo zuqc laaiv yiem naaiv dingh oc. Naaiv lungh muonz wuov daaih bueix naaiv hnangv baac. Nyei mbuo mv deix huoc naaiv lungh muonz ninh mbuo maaih jienv dorngc bun mbuo an oc. Hnangv naaiv gorngv ziex yaac benx oc. Ndorm mbuo se daaih mingh zorqv nyei. ndorm maiv mbuo, ninh mbuo yietv kuaai gaengh daaih mbuo taux daaih mbuo yietc zien wuov. Ih zanc naaiv mbuo yiem zuqc naaiv huaav bung gorqv naaiv nyungc, nzuqc baav mienh janx mv nangc hiuv aqv. Hnangv naaiv ziouc nzuqc deix baav hnangv nor liuz ziouc faaux bun ninh maah liuz nyei dorh haaix ninh haiz hiuv duqv daaih naaiv nor hnangv naaiv. Mbuo naaiv mbuo mienh yaac yiem zuqc huaav bung gorqv oc. Mv nangc mbietc jauv nor dorngx. Mienh yiem jienv naaiv, yiem ga'ndiev butv lienh, ga'ndiev ninh mbuo butv lienh jiex zei butv lienh maaic wuov nduqc Trung Quốc heuc wuov ninh mbuo, mbuo mienh jauv jienv naaiv aqv dangh ninh mbuo gorngv ndiangv ninh mbuo se naaiv mienh nyei heuc, jienv nyungc heuc, janx naaiv cingx daaih longx. Mv bun mienh jauv janx. Gunv ninh yiem ga'ndiev nzengc nongc suic yaac gauh hnangv deix oc. Nyei naaiv mbuo maaih huoc naaiv la'muonz mbuo nzuonx. Mbuo daaih naaiv maaih nyei zuqc biou jienv haaix daaih oc. Mbuo maaiz mbuonv ndau hei la'haic yaac jaaix. Hnangv hiuv hoc naaiv ziux faaux naaiv muoz-doic naaiv maaih deix yiem huaav go fai huaav Meiv Guoqv wuov bung wuov, daaih taux yie mbuo Sapa hei naaiv se faaux mbiaangc mv deix dorngx naaiv, baav liemh Iu-Mienh nyei naaiv maaih huoc. Mbuo gorngv liuz nyei ninh hiuv ninh daaih oc. Naaiv deix baav ninh mbuo daaih ndiev naaiv ninh mangc mv buatc haaix ndau. Mbuo la'nzoih yiem naaiv Sapa hei nyei se hiuv mbuo yiem huaav bung gorqv hnangv, maaih ninh yiem huaav go nyei, ninh mbiaauc naaiv Sapa nyei, hiuv mbuo maaih mienh yiem naaiv maaih huoc aqv. Hnangv nor se daaih maaih dauh baav mbuo mienh mbuo zorqv guangc gaax mbuo nyei, mbuo zorqv ziux cuotv naaiv ninh mbuo se daaih hiuv aqv. Yie yiem nyungc naaiv gaang. Maaih juoh ninh gorngv se gorngv haih gorngv jauv waac hnangv, yaac haih gorngv ziangh gorngv mienh waac. Naaiv mbuo lunh hnangv naaiv juoh. Yie faaux ndau hei ziangh zoux. Naaiv mbuo mienh ziouc bun miuc sa maaic duqv fih hnangv fai bun miuc ninh yaac gauh maaic duqv deix? Jiex miuc gauh maaic duqv oc. Naaiv mbuo hnangv daaih janx mv nangc oix, jiex miuc nyei buatc nyei gauh longx hnangv. Ga'zanc naaiv maaih hnoi baav caux dauh maaiz dauh duqv aqc baav naaiv, yie mbuo yiem duqv i hnoi ga'ndiev fih hnangv. Mbuo yiem ndiev kang nziec ga'yaauh oc, ndiev hei mborqv wangc baengh waac. Naaiv guonv janx zungv bun yiem aqv. Janx mv bun yiem. Maaih deix baac, maaih deix baac yie wuov maaih aqv. Maaih deix naaic yie wuov mienh yiem naaic, bun mv nqoi yiem, mienh cong dauh bun mv nqoi yiem, yie mbuo naaiv yaac maaih norm dorngx nyei naaiv, loz-hnoi daaih liangv daaih yiem. Suic camv naaiv, duqv zinh, duqv maiv zinh koi janx. Naaiv yaac hnoi mbuo ziec suic. Yaac nyei mbuo ziec, bun ninh mbuo, ziec norm dorngx gapv daaih nzengc se daaih maaih ziuc lengh i ziuc zinh huangx mingh hieh hnangv. Orv, ziec laanh daaih gapv daaih. Mv deix yietc norm dorngx naaiv, huotv ndau naaiv gauh za'hlen bun zinh. Naaiv nyaa, norm nyaa ndietc naaiv gauh za'hlen bun zinh, mbuo zueiz dorngx za'hlen bun zinh aqv. Yietc juangc daaih nyei nziex maaih hmz luoqc baeqv oc. Ziuc baav i ziuc zinh nyei hlo, i buo ziuc hlo. Hnangv nyei mbuo ga'zorqc maaiz duqv deix huoc wuov se daaih maaih mbi gong oc. Mv duqv guov daaih mbuo daaih yiem yiem daaih, ninh mbuo ganh tangx daaih bun daaih mv maaih. Naaiv yaac se baav lienh dongh juoh mbuo naaiv yiem oc. Hnyangx-div gauh hlang deix deix. Mbuo baav lienh yiem haaix mbatc kuaang oc? Mv baac yiem haaix mbatc kuaang oc? Maaih. Jaa haic naaiv gorngv maaih mienh daaih ga'nzienh zorqv haaix mbatc kuaang. Nyei juonh leiz maah oc. Ziouc da'baav nziaauc maaih nziaauc. Ga'nziaauc maaih horn baa mienh. Zoux heh naaiv ziouc da'baav bun muoz-doic yiem go yaac fatv, fatv yaac buatc, go yaac buatc hoqc haic. Zeiz. Zeiz. Zoux heh nziex wuov ziex dauh jatv hnangv. Yie buatc mbuo zorc nyei, wuov deix maaih i dauh mienh buatc nzong wuov, zungv buatc. Mienh baaux nzong, dongh baaux ziangh loz-gorqv nzong wuov. Ziangh la'hauc nzong, ziangh la'hauc nzong, diuh baaux naaiv gaang nzong. Naaiv gaang deix dauh. Zeiz. Dauh naaiv nyei nauz daaih yie heuc ninh baaux bun mbuo muangx nziaauc. Mbuo yietc bang baav lienh haaix daaih fin oc. Ndiev bung, ndiev bung za'gengh haiz gorngv maaih camv nor dorngx daaih nzueih oc, ziouc faaux naaiv maiv nyungc nzueih oc. Maaih norm ndongh oc, maaih norm ndongh, ndongh daaih fin. Naaiv mbuo leiz duqv camv daaih mbuo yaac qiex kang njiec ndiev baengh wuov deix bun mbuo maaih oc. Ninh mbuo ga'daaih, ninh mbuo se da'baav hnangv, ninh mbuo mv daaih duqv taux lorz nyei se mbuo zoux maaih da'baav maaih dauh baav nor duqv taux lorz da'baav. Hnangv ih hnoi naaiv hiuv hoc naaiv ziouc naaiv nyei, hiuv mbuo zuqc buatc naaiv oc. Buatc naaiv oc. Mbuo ganh mangc mv buatc mbuo nyei hmien, mbuo mienh buatc daaih nzueic hnangv. Weic mbuo ganh mbuo liangv mangc guatc guenc mbuo, mbuo buatc mbuo ganh se guaic hnangv, mienh buatc ninh liangv mv buatc ninh buatc nzueic ni. Naaiv mbuo ziouc jienv naaiv ninh liav yiem naaiv ih zanc mbuo yiem naaiv maaih hnyangx baav mbuo jaax-zeih mv bun mbuo yiem naaiv maaih guov mbuo hnyangx baav mbuo bun mbuo kongx waac mangc gorngv ninh gorngv, ih hnyangx yie zuqc yie jiex hei maaih huoc naaiv nor hoc ninh ziouc lunc naaiv ih zanc gox aqv, kuax fun ninh mangc ziex yietc diuh benx aqv. Fai ninh gorngv gaux gux hnangv hnyangx naaiv ziouc lunc ndongc naaiv nzueic ih zanc gux gox aqv nor. Naaiv baac yaauc hei naaic, siqv naaic. Naaiv wuov za'gengh yietc diuh za'eix oc. Nor mbuo za'haih, mbuo zaux mbuo za'haih daaih duqv, mbuo cingx daaih leiz duqv naaiv ni, zoux duqv naaiv ni. Lungh ndiev zanc naaiv maaic camv haic, naaiv yietc gau fih ndaangc wuov nyungc maaic zuqc deix nyungc maaic duqv deix nyei zanc naaiv, la'camv cungx mbuo maaic mv duqv naaic. Ih zanc mbuo lunh mbuo leiz ga'naaiv naaiv, zungv maaih camv dauh mienh mv haih zoux. Haih nyei lorqc, naaiv ga'naaiv huv nyei se mv zeiz dangv haih lorqc, haih leiz nzueic nyei mienh mv haih hnangv. Ga'naaiv huv nyei haaix dauh za'gengh haih zoux. Mv deix naaiv nyaah naaiv se zien nyei fai mv zien? Mv zeiz, mv zeiz mau aqv oc. Ziex dauh nziex wuov naaiv zoux.